Rhun ap Iorwerth, i ddechrau, pam ddyle pleidleiswyr yng Nghymru gefnogi Plaid Cymru mewn etholiad Brydeinig? Dwi'n meddwl yn yr etholiad yma bod y rheswm i gefnogi Plaid Cymru yn gyrfach nag arfer hyd yn oed, lle da ni'n gwybod be di canlyniad yr etholiad yn y pen draw. Mae'r ceidwadwyr yn mynd i gael eu curo yn drwm, ac mae Keir Starmer yn mynd i ddod yn brif weinidog, ond does na ddim cyffro dwi'n ei deimlo ar garreg y drws nag ar draws Cymru ynglyn â'r hyn mae Llafur yn ei gynnig. Mae yna bryder ynglyn â be mae Llafur yn ei olygu o ran agwedd tuag at Gymru. Felly Plaid Cymru ydy'r blaid, hyd yn oed cyn i Keir Starmer gael agoriad i Rhif 10 Downing Street sydd yn barod yn dechrau dal i lywodraeth o'i gyfri, a mae hynny dwi'n meddwl yn apelio'n fawr i bobl. Ond siwt ych chi'n mynd i ddal os bydd na llywodraeth Lafur neu geidwadol, siwt byddech chi'n Plaid Cymru'n dal o'i gyfri gyda chynlleied o seddi yn wyneb 650 o aelodau? Mi fyddwn ni'n ateb y cwestiwn yna mewn sawl ffordd. Un, mae aelodau Plaid Cymru wastad wedi gorfod am hwnni pwnsio uwch neu pwyso oherwydd bod y niferoedd yn fach. Ond dwi'n meddwl hefyd un peth sy'n bwysig iawn i'w gofio, pan mae Llafur yn ei gwneud hi'n glir nad ydyn nhw yn mynd i fod yn cynnig llwyfan i faterion Cymreig ohonyn eu hunain, mae presenoldeb Plaid Cymru yn sicrhau bod y materion yma, o ran cyllido Cymru, o ran datganoli cyfiawnder a'r heddlu ag ati, yn allweddol. Iawn, chi'n sefyll ar manifesto eitha hirfaeth yn yr etholiad hwn, a un o'r penawdau mawr yw targed o zero net erbyn 2035. Mae'n uchelgeisiol dros ben, ond chi hefyd yn y manifesto yn galw am gadw gwaith dir tata ar ddwy ffwrnes lona ar agor. Siwr i chi gysoni'r ddoi beth yna pan fod gwaith dir tata yn llygru cyn gymaint? Mae'n bwysig, dwi'n meddwl, ar y targed i fod yn uchelgeisiol. O ran y gwaith dir, hynny zero net ydi o, nid zero carbon wrth gwrs. Be da ni'n ei weld ydy bod yr angen yno i'r trosiad tuag at zero net fod yn un cyfiawn. Allwn ni ddim symud yn rhy gyflym pan mae'n sôn am bethau fel miloedd o swyddi a'r effaith economaidd mae'r rhain i gael ar gymuned. Ond mae yna ffyrdd i wneud buddsoddiad sydd yn glanhau hyd yn oed gwaith dir. Da ni'n gweld y biliynau o bunna sy'n mynd i mewn mewn buddsoddiad hydrogen dir er enghraifft yn yr Almaen. Pam na allwn ni drwy benderfyniadau llywodraeth fod yn gwneud hynny yma? Mae hynny gyd yn cymryd amser. Mae tata'n gyfrifol am 20% o allariadau Cymru. Chi hefyd yn gwrthwynebu targedau Llywodraeth Cymru i blaen 10% o goed ar dir amaeth. Chi hefyd moyn gweld wneud gyrru yn rhatach i bobl yng nghefn gwlad Cymru. Siwr mae'r rhain i gyd yn cyfrannu at y targed zero net yma? Be da ni'n dweud ydy nad drwy rhyw darged syml o 10% o goed ar dir amaethyddol mae cyrraedd y nod. Mi fydda hynny'n ddrwg i amaeth, mi fydda'n ddrwg i ddiogelwch bwyd ac yn y blaen. Mae yna ffyrdd gwahanol i fod yn arloesol sydd yn helpu'n cyrraedd ni at y nod sydd ddim yn creu y niwed ar y ffordd yno fel sydd gennym ni gan lywodraethau ar hyn o bryd. Ac eto, bydde rhywun yn gallu darllen y manifesto fel gweld bod yn addo popeth i bawb. Achos un peth arall sydd mae'n ymddangos yn peri trafferth i Plaid Cymru yw'r safbwynt ar gorsaf niwclear newydd yn Wylfa. Nawr, fi wedi darllen eich manifesto chi drwyddi draw. Does dim cyfeiriad at Wylfa yn y manifesto. Pam? Mae yna gyfeiriad at niwclear ac yn deud... Ond dim enwi Wylfa o gwbl. Ble chi arni o ran Wylfa? Ond mae'n polisi ni'n cael ei adlewyrchu yn y manifesto, sef nad ydym ni'n credu mewn datblygu safleoedd newydd, lle mae gennych chi Trawsfynydd a Wylfa ar hyn o bryd, a dyn ni'n gwybod bod yna gynlluniau oedd ar y gweill sydd wedi cael ei taro nôl wrth gwrs gan y ceidwadwyr, felly da ni yn deud dim safleoedd newydd. Mae hynny yn golygu wrth gwrs wrth ddiffiniad bod y safleoedd presennol yn rhaid. Da ni yn gweld lle bod yna bosibilrwydd i gael bydd economaidd allan ohono fo. Felly fod yn glir, chi yn cefnogi datblygu gorsaf newydd yn Wylfa a Trawsfynydd? Wylfa a Trawsfynydd, ond nid ar safleoedd newydd ydy'r polisi. Iawn, ond all Cymru annibynnol fforddio cael gorsaf niwclear newydd? Dwi wedi trafod hyn yn digwydd bod efo ambell gwmni, a does na ddim problem efo gwledydd llai yn datblygu gorsafoedd niwclear. Ydy ffordd mae hyn yn cael ei eilunio yr cytundebau o ran datgomisiynu ag ati sydd wrth wraidd hyn. Does na ddim problem o gwbl yng ngoleg yr cwmnïau hunain mewn cael gwlad fach annibynnol yn ymwneud â'r sector yma. Ond oherwydd y ceidwadwyr, mae niwclear ddegawdau ffwrdd iawn, ond mae niwclear a'r potensial bod yna ddatblygiad newydd yng Ngogledd Cymru'n bwysig i bobl Cymru gyfan. A papur opsiynau polisi Plaid Cymru hunain a ddweud bod y risg ariannol o bod y faich ariannol na o ddadgomisiynu yn cwmpo ar
Gymru annibynnol yn y dyfodol, bod hynny yn neud i'n amhosib yng ngeiriau'r papur opsiynau yna i Gymru fod yn annibynnol a chael gorsaf niwclear newydd. Mae cytundebu mewn perthynas ag unrhyw ddatblygiad yn ni yn bwysig. Mae'n drafodaeth efo solar ar hyn o bryd. Be sy'n digwydd ymhen 60 mlynedd pan mae paneli solar yn dod i ben? Yr ateb ydy bod eisiau sicrhau bod cytundebau yn gosod yn glir cyfrifoldeb pwy ydy. Ond pan bydden nhw'n ei cytundeb fydde'n ffafrio? Pan bydden nhw'n ei cytundeb fydde'n ffafrio yr opsiwn o Gymru annibynnol? Dyw'r Llywodraeth Prydain byth eisiau Cymru fod yn annibynnol. Bydden nhw ddim yn creu cytundeb fydde'n cadw'r drws yn agored i helpu hynny, bydden nhw? Beth ydy Cymru annibynnol ydy gwlad normal. Mi allan ni sôn am hynny yng nghyd-destun gymaint o bynciau eraill. Mewn ynni, mewn trethiant, ym mhopeth arall, mae gwledydd bach fel Cymru, llai na Cymru hyd yn oed, yn rhoi trefn ar ei materion mewnol. Dyna'n union fydda'n digwydd efo ynni a phopeth arall mewn Cymru annibynnol. Iawn, mae Plaid Cymru, bydd hi'n ganrif ers sefydlu Plaid Cymru y flwyddyn nesaf, ac eto ferniadaeth gyson yw bod chi'n methu mynd i hwnt i'ch cadarnleoedd traddodiadol. Nawr, pam mai plaid fel Reform oedd yn lansio i manifesto nhw yn un o ardaloedd mwyaf difreintiedig Cymru yn Stad y Gyrnos ym Merthyr Tydfil yr wythnos diwetha, a nid Plaid Cymru? Does na ddim un fodfedd sgwâr, wrth gwrs, o Gymru sydd heb gynrychiolaeth yn yn Senedd Genedlaethol ni. Mae yna aelod Plaid Cymru yn Senedd Cymru ym mhob un rhan a sir a chymuned yng Nghymru. Dwi'n hyderus na fydd Reform yn ennill sedd yng Nghymru. Dwi'n hyderus iawn y bydd Plaid Cymru yn ennill seddi yng Nghymru. Ac y byddwn ni yn ennill pleidleisiau a chefnogaeth ym mhob un rhan o'r wlad. Ydy mae system yn herbyn ni, ond mae neges ni yn berthnasol i bob rhan o'r wlad. Dyna'n union beth mae Reform yn gweud fodd bynnag, ac yn yr un ffordd yma Plaid Cymru, mae nhw'n edrych mlaen at etholiad y Senedd yn 2026 ac yn trio gosod sylfaeni cadarn y nawr. Nhw oedd y Merthyr yn lansio i manifesto. Pam fod amrywiol pleidiau Nigel Farage i weld felsen nhw yn apelio mwy at bobl yn yr ardaloedd ôl ddiwydiannol yng Nghymru na Plaid Cymru? Mi allai fod yn eitha sicr nad oes gan Nigel Farage lawer y ddiddordeb yn Merthyr Tydfil. Da ni'n gwybod yn iawn beth yw'r gêm mae Reform yn ei chwarae. Maen nhw yn chwarae ar ofnau a phryderon rhai o'r bobl fwyaf bregus. A defnyddio llefydd fel Merthyr Tydfil ydy bwriad Reform. Ac eto, beth ych chi'n dweud yw bod chi'n credu bod angen mwy o fewnfudo mewn rhai sectorau ag ati. Chi'n dweud y dyle Cymru a Phrydain fod yn edrych ar Brexit, ail ymuno ar yr undeb doller farchnad sengl, ond nid oes perygl yn y neges na, bod chi'n dweud, ni'n gwybod yn well na chi, fi'n gwybod wnaethoch chi bleidleisio dros Brexit, fi'n gwybod bod chi'n poeni am fewnfudo, ond chi wedi cael eich camarwain, chi ddim yn deall effeithiau. Nag yw'n sôn o'n nawddoglyd? Dwi'n falch eich bod chi'n tynnu sylw at yr pynciau yna, oherwydd maen nhw'n feisydd lle dwi yn gwbl benderfynol o fod yn hollol onest efo pobl arnyn nhw. Nid deud wrth bobl ei bod nhw'n anghywir. Dwi wedi siarad mewn cyfweliadau droion dros yr wythnos diwetha ynglyn â'r angen i siarad efo a chlywed a deall pryderon pobl ynglyn â be maen nhw'n ei ystyried ydy effaith mewn fideo. Be dwi wedi galw amdano fo, a mi na i alw amdano fo eto yn fan hyn, ydy trafodaeth mwy agored, trafodaeth mwy goddefgar ynglyn â gwir natur y problemau hynny. Ac efo Brexit, mae llafur wedi penderfynu, dwi'n gresynu wrth hynny nad ydyn nhw am siarad am y niwed sy'n cael ei greu i economi a chymunedau Cymru gan Brexit. Na i ddim ildio i hynny oherwydd dwi yn gweld niwed, a nid dad wneud y bleidlais 8 mlynedd yn ôl i ddoe ydy hynny, ond cynnig ffordd amgen ymarferol bragmataidd ymlaen i Gymru. A mae hynny mor berthnasol i Merthyr Tydfil ac ydy ei unrhyw ardal arall. Rhun ap Iorwerth, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn.